Melahirkan anak itu sakit, menyakitkan. Tapi bila anak dah lahir, datanglah bidan membawa anak yang baru lahir, lalu kemudian dia tunjukkan kepada ibu yang baru melahirkan. Ibu, bunda, anak engkau baru lahir. Mandi, comelnya Masya Allah macam saya. Cantik, handsome, comel. Selepas itu dia tersenyum. Melahirkan sakit, meregang nyawa. Tapi kenapa dia tersenyum? Ternyata sakitnya hilang selepas menengok anak buah hati belayan jiwa. Begitulah agak-agaknya sakratul maut itu. Sakratul maut itu memang menyakitkan. Tapi kenapa orang yang mati itu tersenyum? Karena dia sebelum nyawanya keluar, malaikat sudah mengepakkan sayapnya dan malaikat menunjukkan tempatnya. Inilah tempat engkau nanti di surga Jannatul Firdaus. Mudah-mudahan kita sudah menampak tempat kita sebelum kita mati nanti. Jangan, maaf, jangan kencing, membuang air najis ke tempat air yang tak mengalir. Pergi memancing ikan, pergi ke danau, pergi ke hutan, tiba-tiba nampak air kecil kolam tak mengalir. Jangan. Mungkin ada orang yang akan ambil air minum di sana. Sebab kita tidak di dunia ini sendiri saja, kita memikirkan ada orang lain. Idza waqa'an ala ahadikumul qiyamah la ta'qiranna nakhlan, jangan cabut pokok kurma. Di Makkah Madinah ada pokok kurma. Tiba-tiba sampai di tengah hutan, dia ambil kapak, dia ambil pedang, dia ambil pisau, dia tebang pokok kurma. Jangan. Sebab pokok kurma adalah makanan, adalah tanaman. Zuharal fasadu fil barri, sudah nampak kerosakan di daratan, wal bahri, di lautan. Kenapa laut rosak? Kenapa darat rosak? Bima kasabat aidin nas, kerana tangan manusia. Sejahat-jahatnya gajah hanya boleh mencabut 10 pokok kayu. Dia cabut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas itu dia letih tertidur. Tapi manusia, dia boleh mencabut satu hutan sekali dengan satu sign. Dihancurkan. Maka kalau kita ingin hidup harmoni, kita ingin hidup berpadu bersama, sedarlah bahwa kita berada sedang di dunia. Jangan rosakkan alam. Bunga yang kembang sebelumnya kuncup, bunga yang kuncup lalu merekah. Sudah lamalah saya hidup, baru dibelut inilah nampak malaikat. Selama ini kita hanya mendengar saja. Masya Allah, tabarakallah. Tadi pengacara kita menyampaikan, tadi di Belut, kota Belut ini hujan Ustaz Abdul Somad. Tapi bila Ustadz datang, hujan pun berhenti. Sebetulnya kami menunggu hujan berhenti baru datang. Hujan pun rahmat. Banyak orang sholat istisqa nak minta hujan. Banyak orang mengangkat tangan nak minta hujan. Tapi rupa-rupanya masyarakat kita yang diberikan Allah kemuliaan, mudah-mudahan kita selalu mendapatkan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada malam hari ini adalah perpaduan dan keharmonian. Allah ciptakan kita tidak sama, tak serupa. Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Ada lelaki, ada perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Ikhtilafu alwanikum wa alsinatikum, macam-macam warna kulit, macam-macam bahasa. Kenapa Allah buat kita berbeza-beza? Supaya kita boleh bersama-sama. Sama seperti musik, ada gendang, ada biola, ada gitar, ada semua. Sehingga ketika suara yang berbeza ini boleh bersama, itulah yang disebut dengan harmoni.
Kalau hanya satu saja, dia tak boleh disebut harmoni. Berbeza rupa, warna kulit, suku, bahasa, bangsa berbeza, tapi dia boleh cantik, elok, indah, comel, maka disebut dengan harmoni. Begitu juga dengan malam ini. Kami bila puan-tuan dari bawah menengok ke atas, ada merah, ada putih, ada hitam, baju pun macam-macam, nampak cantik. Dari bawah menengok ke atas, dari bawah sana memandang ke atas ni banyak color, tengok hitam, putih, merah, hijau, biru, semua ada. Tapi bila saya dari atas ni memandang ke bawah, semua hitam. Maknanya bunga pun bila kita tengok, kenapa nampak cantik? Sebab dia bermacam ragam, tapi disitulah nampak harmoni. Kita boleh bersama. Jadi kalau kita nak satu, kita nak satukan manusia, tak mungkin. Kalau Tuhan membeli belati jangan dicucukkan ke lupis. Kalau mic dah mula mati-mati, tanda waktu dah mula nak habis. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mesti pahamkan bahwa perbezaan ini adalah sunnatullah. Tidak mungkin kita hanya sama semua, tak mungkin. Maka Islam, kalau kita tengok dalam perjalanan Islam, ada sahabat Nabi itu yang orang berkulit putih. Abu Bakar Siddiq kulit putih, Umar bin Khattab kulit putih, Utsman bin Affan kulit putih. Dia orang Arab, dia orang Quraisy, tapi ada orang yang putih tapi tak Arab. Siapa dia? Salman Al-Farisi, orang Persia. Suhaib Ar-Rumi, orang Rum. Dia kulit putih tapi dia tak Arab, dia bukan bangsa Arab. Lalu kemudian ada sahabat Nabi itu pula yang tak putih dan bukan Arab. Siapa dia? Bilal bin Rabah, Miqdad bin Aswad. Bilal bin Rabah, dia dari Afrika Utara. Kampung dia namanya Nubia. Ada Mesir, ada Sudan. Antara Mesir dengan Sudan ni ada satu kampung kecil di sempadan namanya Nubia. Saya dah sampai ke Sudan. Orang Sudan ni warna kulit dia dua saja, hitam dan hitam sekali. Kalau Ustaz Somad hitam juga, hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam aku pandang manis, kata istri saya. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat Nabi itu perpaduan. Beza dengan Yahudi. Orang Yahudi tak ada perpaduan. Orang Yahudi kalau tidak Yahudi, ayah dia, emak dia mesti Yahudi. Kalau tak Yahudi dia tak boleh. Sedangkan Islam, semua orang boleh dengan syarat dia mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Adakah? Masya Allah, tabarakallah. Memang hebat kota Belud ni. Dia 10 minit tukar mic. Adakah? Terima kasih. Adakah sahabat Nabi itu yang orang Mesir? Ada. Siapa namanya? Maria Al-Qibtiyah dari Mesir. Siapa lagi namanya? Namanya adalah nama suami dia sahabat Nabi Hassan bin Thabit, adik daripada Maria Al-Qibtiyah, menikah dengan Hassan bin Thabit. Maria Al-Qibtiyah ini melahirkan seorang anak lelaki bernama Ibrahim. Maka kata Nabi Muhammad SAW, istausu li ahli Misra khaira. Adakah sahabat Nabi itu yang orang Yahudi? Ada yang orang Yahudi. Nama dia Husain. Tapi bila dia masuk Islam, nama dia diubah Nabi menjadi Abdullah bin Salam. Adakah sahabat Nabi itu yang orang Yahudi? Ada. Nama dia Sofiyah. Nama ayah dia Huyai. Nama atuk dia Akhtab. Sofiyah binti Huyai bin Akhtab. Jadi sahabat Nabi itu bermacam ragam suku, bangsa, bahasa. Ada orang Arab, ada yang Arab Quraisy, ada yang tak Quraisy, ada yang orang Afrika,
ada orang Rum, Suhaib Ar-Rumi, ada orang Persia, Salman Al-Farisi, ada orang Yahudi, Abdullah bin Salam, ada Safiyah binti Huyai, ada orang Mesir. Begitulah Allah Ta'ala ingin menunjukkan supaya kita di akhir zaman ini tahu siapapun kita, apapun warna kulitnya, la farqa bainal arabi wal ajam, tak ada beza antara yang Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad, tak ada beza antara yang kulit putih dengan kulit hitam. Kita semua adalah sama-sama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya datang jauh dari Pulau Sumatera, terbang ke Semenanjung, Kuala Lumpur. Dari Kuala Lumpur sampai ke Sibu. Dari Sibu terus lagi ke mana? Ke Daro. Dari Daro pergi ke Mukah. Dari Mukah pergi ke Bintulu. Dari Bintulu pergi ke Miri. Dari Miri ke Labuan. Dari Labuan terbang ke Kota Kinabalu. Dari Kota Kinabalu barulah sampai ke Kota Belud. Esok tak tahu tak kemana lagi. Begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat ada berbagai macam ragam bentuk bumi pun tak sama. Ada yang datar, ada yang sawah, ada yang hutan, ada yang gurun pasir. Supaya apa? Supaya cantik, boleh harmoni dan indah. Jadi kalau ada manusia mengatakan, kenapalah isi dunia ini macam ragam, kenapalah dunia ini tak satu saja, dia tidak memahami sunnatullah. Jadi makna sunnatullah, manusia berbeza, beza bahasa, beza suku, beza warna kulit, beza bangsa, beza berbagai macam perbezaan ini bukan berarti kita disuruh berkelahi bermusuhan, tapi kita disuruh salam. Allah yang kita sembah itu salam. Salam itu maknanya keselamatan. Maka selepas sembahyang kita katakan Allahumma antas salam. Kita nak dapat keselamatan. Keselamatan datang dari Allah. Wa minkas salam. Kembali kepada Allah dengan selamat. Wa ilaika ya'udus salam. Hidupkan kami harmoni. Hidupkan kami dalam perpaduan. Fahayyina rabbana bis salam. Masukkan kami ke dalam negeri yang penuh dengan keselamatan. Wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Nama agama kita tidak diambil dari nama bangsa. Ada nama agama yang diambil dari nama bangsa, ada. Yahudi. Nama agama kita tidak diambil dari nama orang. Ada agama yang diambil dari nama orang, ada. Bani Israel, Israel nama orang. Nama agama kita tidak bernama Muhammadinism, tidak bernama Muhammadiyah. Nama agama kita adalah keselamatan. Assalam, keselamatan. Islam, aslama yuslimu, Islam, orang yang selamat, muslim. Makanya kita selalu dalam sembahyang kita katakan hanifam muslimau wa ma ana minal musyrikin wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan dalam keadaan seorang muslim. Mudah-mudahan kita istiqomah dalam iman dan Islam. Maka selepas afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar, dengan itu juga kita akan masuk ke dalam surga Allah. Bersama kita malam ini di kota Belud, bersama pula kita nanti di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cukup, jangan lama-lama, nanti orang miss call tak ada lobet mati. Kenapa malam ni nampak cahaya cantik terang? Jawabnya kerana ada gelap. Kalau tak ada gelap, tak ada nampak lampu yang terang. Cubalah terangkan dengan lampu. Tiba-tiba kita semua hidupkan flash, dia tak nampak terang. Itulah nampaknya harmoni. Jadi kalau ada seorang suami, mohon maaf, jangan tersinggung, jangan sakit hati, berjalan dengan istrinya, istrinya putih terang benderang, suaminya pula
Lalu kemudian orang bertanya, kenapa macam ni? Inilah harmoni. Ada siang, ada malam. Saya siang, laki saya malam. Begitulah nampak ada harmoni yang indah, yang cantik. Harmoni bukan berarti kita memaksakan selera kita. Ada orang yang minum TO, ada yang orang minum air putih, ada yang minum susu, ada yang minum teh tarik, ada minum kopi. Saya tak boleh paksa orang, dan orang pun tidak paksa saya. Kita sama-sama minum, kita sama-sama lepas dahaga, kita sama-sama senang hati. Kalau ada orang nak paksa saya, Ustaz Abdul Somad, saya nak bagi Ustaz satu minuman kopi terbaik di dunia. Saya datang bertamu ke rumah sahabat, dia nak bagi saya minum kopi. Saya penikmat kopi Ustaz. Cakap kopi, datang air putih. Ustaz Somad, saya ni penikmat kopi Ustaz Somad. Kata saya ni minum teh saja, saya tak biasa minum kopi. Ustaz Somad, ini kopi Ustaz pasti suka. Sebab kopi ini adalah johan musabaqah. Musabaqah tilawatil Quran? Tidak, musabaqah tilawatil kopi. Ini ditanam dari tanah yang terbaik, dari pokok yang terbaik, dari biji yang terbaik, dibawa kepada kilang yang terbaik. Cuba Ustaz rasa dulu. Selepas itu dia letakkan dalam cawan. Cuba letakkan di bibir Ustaz pelan-pelan, ya. Jangan terus minum Ustaz, tahan kejap, ya. Selepas itu, apa rasanya Ustaz? Pahit. Dia tak boleh paksa saya sebab saya tak suka, dan saya pun tak paksa dia. Dia silakan minum, saya pun silakan minum, dan kita sama-sama boleh tersenyum. Itulah harmoni. Kita boleh bersama, kita tak ganggu orang, kita tak susahkan orang, kita tak paksa orang dalam segala hal. Dalam masalah suku kita berbeza-beza, syu'uban wa qabaila, bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Adapun dalam masalah agama, kita dah diajarkan oleh Allah Ta'ala melalui lisan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Begitulah Allah mengajarkan kita. Macam mana kita boleh hidup bersama dalam perpaduan dan keharmonian ini? Kita boleh hidup bersama dalam perpaduan keharmonian kalau kita sedar dalam 5 hal. 5 hal inilah yang saya akan sampaikan pada malam ini, insya Allah. Yang pertama, kita sedar bahwa asal muasal usul kita sama. Orang yang dari Borneo, yang dari Sabah, yang dari Sarawak, yang dari Semenanjung, yang dari Brunei Darussalam, yang dari Moro, yang dari Patani, yang dari Sumatera, yang dari Jawa, yang dari Makassar Bugis, kita semua asalnya sama, diciptakan dari tanah. Belum pernah saya lagi jumpa tiba-tiba ada yang tegak, saya tak mau mengaku dari tanah, saya dari besi. Kalau ada yang mengaku dari besi, berarti dia anak Robocop. Saya dari besi, berarti emak dia transformer. Kita ni semua dari tanah. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab, semua kamu dari tanah. Memang kalau ditengok-tengoklah daging kita ni, saya kadang seduduk seorang saya tengok daging, memang bentuknya pun macam tanah. Dia dari tanah, berjalan di atas tanah, jalan sana, jalan sini, pergi sana, pergi sini. Tak lama selepas itu kita pun akan masuk ke dalam tanah, dan kita pun akan dimakan cacing. Apalah yang kita sombongkan, apalah yang kita banggakan, kita manusia biasa. Tapi kalau ada orang merasa dirinya lebih, engkau Ustaz Somad dari tanah, kamu, saya dari emas. Kita manusia sama, asal muasal kita sama. Ada orang merantau ke suatu kota, selepas itu dia jadi orang kaya raya, dia sombong. Apa kata orang tua yang ada di situ untuk menyedarkan dia? Kamu dulu datang kemari susah, kamu tak ada apa-apa. Begitulah kita disedarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu semua, kata Allah Ta'ala, min tin, kamu dari tanah, mimma immahin, dari air yang hina. Kamu bukan apa-apa. Lam yakun syai'am madhkura,
bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Tapi kemudian dia menjadi manusia yang merasa diri dia lebih tinggi, merasa diri dia lebih mulia. Maka kata Nabi SAW, la yadkhulul jannah, tak masuk surga, man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, ada merasa diri lebih baik. Siapa di antara kita ni yang paling tinggi? Yang paling tinggi adalah Abdul Somad, gambar yang paling besar Abdul Somad. Orang yang paling tinggi Abdul Somad. Lalu saya merasa diri saya lebih besar, maka saya lebih hina di hadapan manusia. Wahai Abdul Somad, engkau yang malam ini lebih tinggi, engkau yang dimuliakan, nama engkau yang pertama sekali di atas, engkau yang dialu-alukan, engkau yang disebut-sebut. Tapi ada saudara engkau yang ada di bawah, dia mungkin duduk di atas tanah, dia mungkin kena hujan basah. Boleh jadi dia lebih ikhlas, boleh jadi hati dia lebih bersih, boleh jadi dia lebih dulu masuk surga daripada engkau, wahai Abdul Somad. Betul? Betul pula kata dia. Kalaupun betul, jaga jugalah hati saya. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa kita boleh hidup harmoni bersama? Kalau kita sedar bahwa asal muasal kita sama, bahwa kita tak ada beza dengan yang lain. Ustaz Abdul Somad, ya, kita ni betul ke dari tanah? Siapa yang tak percaya kita dari tanah berarti dia kafir. Sebab Al-Quran mengatakan kita ni dari tanah. Siapa yang tak percaya bahwa kita ni dari tanah, berarti dia ingkar kepada sabda Nabi Muhammad SAW. Kalau dari tanah, tanah itu kan dipijak-pijak, tanah itu kan rendah, tanah itu kan lemah, ya. Kenapa sifatnya berbeza-beza? Kalau memang asal kita satu, kenapa sifat kita banyak? Kenapa sifat kita tak sama? Kenapa sifat kita tak satu? Ya, tanah pun macam-macam juga. Kawan saya Ustaz, dia kalau pinjam duit payah bayar hutang. Jadi dia dari tanah apa? Dia dari tanah liat. Kalau kita mengaji, kaji itu untuk diri kita, bukan nak ukur orang lain. Saya tak nak esok pagi semua bercakap, suami bercakap pada isteri dia, sayang, jiran kita yang mana tanah liat? Kita ni semua daripada tanah. Selepas itu Allah hembuskan, Allah tiupkan nafakha fihi ruh, lalu kemudian kita pun hidup. Ruh itu mulia, ruh itu suci. Sedangkan badan kita ni kotor, darah, daging, kuku, bulu, kulit, rambut, tulang. Daging, darah, kalau darah tak mengalir, jantung berhenti berdegup, berdetak, maka darah berubah menjadi nanah, membusuk. Cubalah tak mandi 3 hari. Macam mana? Tak usah bayangkan. Pagi mandi, siang mandi, malam mandi. Yang tadi petang tak mandi, dah mandi kena hujan. Begitulah Allah nak membersihkan kita. Ada pokok kayu yang di tengah hutan, tapi dia wangi. Kalau dibakar, harum semerbak. Makin dilukai, makin wangi. Makin dibakar, makin wangi. Orang Melayu berkata, apa kata mereka? Sudah gaharu cendana pula, sudah tahu bertanya pula. Dia berada di dalam batang yang hitam. Itulah dia kayu gaharu yang harum semerbak. Pokok kayu ada yang wangi. Binatang, kijang, ada yang wangi. Namanya misk, wangi. Ada binatang di laut, muntahannya wangi. Namanya ambar. Binatang di laut ada yang wangi. Asal-asal muasal daripada parfum. Yang di hutan pun ada yang wangi. Tapi manusia ini busuk, kotor, hina, rendah, bau, darah, daging, tulang, bulu, kuku. Tapi di dalam badannya ada yang mulia. Apa dia? Roh. Ketika roh masuk ke dalam badan, apakah badan ikut menjadi mulia karena roh? Atau rohnya ikut menjadi kotor kerana cawannya kotor? Itulah salah satu lagu orang Malaysia. Apa kata dia? Engkau bagai air yang jernih. Tak usahlah saya teruskan ni. Engkau bagai air yang jernih itu maksudnya roh.
di dalam bekas yang berdebu. Bekas itu maksudnya adalah cawan yang berdebu, kotor jasad ini. Apakah ketika cawan itu diisi dengan air yang bersih, lalu kemudian dia menjadi bersih? Ya, ketika cawan dibersihkan, maka yang lain pun ikut menjadi bersih. Memang dia dari tanah, tapi ketika ruhnya suci bersih, maka Allah perintahkan malaikat-malaikat pun bersujud kepada dia. Apa kata Allah Ta'ala? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Wahai para malaikat-malaikat, bersujudlah kamu kepada Adam. Semuanya bersujud kepada Adam. Malaikat dari nur, cahaya. Apa beza malaikat dengan setan? Setan diciptakan dari nar, api. Malaikat diciptakan dari nur, cahaya. Tanah rendah, hitam, busuk, bau di bawah tapak kaki. Cahaya menyala, terang, cantik, indah, lebih mulia cahaya. Tapi cahaya bersujud kepada tanah. Kenapa? Karena tanah mulia disebabkan oleh roh. Maka kita jaga roh yang ada dalam diri kita ini. Menjaganya dengan apa? Dijaga dengan hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Usolli fardal isya'i arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kita menjadi mulia. Kenapa Abdul Somad malam ini mulia? Karena di dalam badannya ini ada ruh. Coba kalau ruhnya ini dah tak ada lagi. Mari semua jamaah dijemput hadir di mana kita? Iyalah. Yang akan membagi tazkirah adalah almarhum Abdul Somad. Tak ada orang datang. Sebab apa? Sebab badannya sudah tidak ada ruh lagi. Kita mulia ni disebut orang kerana ada ruh di dalam. Kalau ruh ada di dalam badan, orang panggil nama kita. Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Yang kami hormati Ustaz Abdul Somad. Apa kabar Ustaz Abdul Somad? Tapi kalau ruh sudah tak ada lagi di dalam badan, tak lagi bersemayam ruh dalam jasad, orang tak sebut nama kita. Orang akan sebut apa? Di mana kuburnya. Orang tak lagi sebut nama kita. Orang akan katakan masukkan jenazahnya. Orang akan tanya mana jenazahnya. Orang akan tanya mana kuburnya. Begitulah, kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Kalau kita sedar diri, tahu diuntung, insya Allah selamatlah kita dunia dan akhirat. Malam ini kita saling mengingatkan. Saya pun sedang ingatkan diri saya. Sebab kalau saya tak ingatkan diri saya ini lupa. Sampai saya di Sabah, saya disambut di airport, saya dialu-alukan, saya dibawa ke sana kemari, saya dikawal polis, saya berjumpa dengan datuk-datuk, datin-datin. Saya takut diri saya ini lupa diri. Maka saya mengingatkan diri saya dan diri kita semua. Karena Islam mengajarkan watawasau bil haqq watawasau bisor. Saling nasihat menasihati dalam kebenaran, saling nasihat menasihati dalam kesabaran. Pertama, kalau kita nak hidup berpadu dan harmoni, kita mesti sedar diri asal kita dari mana. Yang kedua, kalau kita ingin perpaduan dan keharmonian, kita sedar bahwa kita di tempat yang sama. Jangan rosakkan air. La yabulanna ahadukum fil ma'id daim la yajri. Jangan, maaf, jangan kencing membuang air najis ke tempat air yang tak mengalir. Pergi memancing ikan, pergi ke danau, pergi ke hutan, tiba-tiba nampak air kecil kolam tak mengalir. Jangan. Mungkin ada orang yang akan ambil air minum di sana. Sebab kita tidak di dunia ini sendiri saja, kita memikirkan ada orang lain. Idza waqa'an ala ahadikumul qiyamah la ta'qiranna nakhlan. Jangan cabut pokok kurma. Di Makkah Madinah ada pokok kurma. Tiba-tiba sampai di tengah hutan, dia ambil kapak, dia ambil pedang, dia ambil pisau,
dia tebang pokok kurma. Jangan, sebab pokok kurma adalah makanan, adalah tanaman. Zuharal fasadu fil barri, sudah nampak kerosakan di daratan, wal bahri, di lautan. Kenapa laut rosak? Kenapa darat rosak? Bima kasabat aidin nas, kerana tangan manusia. Sejahat-jahatnya gajah hanya boleh mencabut 10 pokok kayu. Dia cabut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas tu dia letih tertidur. Tapi manusia, dia boleh mencabut satu hutan sekali dengan satu sign. Dihancurkan. Maka kalau kita ingin hidup harmoni, kita ingin hidup berpadu bersama, sedarlah bahwa kita berada sedang di dunia. Jangan rosakkan alam, jangan bakar hutan, jangan rosakkan air, jangan buang sampah. Mari kita jaga ketertiban, keselamatan, kebaikan, keberkahan. Allah berikan alam semesta ini tidak kepada jin. Bila disebut jin, manusia, pasti jin lebih dulu. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jin dulu, baru manusia. Wa ma khalaqatul jinna wal insa. Di setiap kali disebut dua makhluk ini, antara manusia dengan jin, pasti jin dulu disebut. Kenapa jin dulu? Sebab jin memang lebih tua daripada kita. Sebelum manusia ada di alam semesta ini, jin lebih dulu ada. Makanya kadang orang kalau nak pergi ke hutan, dia sapa dulu jin. Wahai jin-jin yang ada di sini. Untung jinnya tak menyaut. Kalau menyaut, ya brother, dia pun pengsan. Tapi mereka tidak dibagi amanah untuk menjaga dunia. Yang dibagi amanah untuk menjaga dunia adalah inni ja'ilum fil ardi khalifah, yang aku angkat menjadi khalifah di atas muka bumi, bukan jin tapi manusia. Maka kita mesti mengatakan saya, kami sama diangkat Allah Subhanahu wa taala untuk mengatur alam semesta. Ada seorang nabi namanya Sulaiman. Orang putih menyebut dia King Solomon. Dalam Al-Quran disebut Sulaiman. Innahu min Sulaiman. Sampai ke negeri orang-orang Melayu, orang-orang Indonesia, orang-orang Malaysia, orang-orang Sabah Sarawak suka mengubah-ubah nama. Tempat saya Sulaiman berubah jadi Leman. Abdullah jadi Dolah. Berubah nama. Sebenarnya nama aslinya Sulaiman. Nabi Sulaiman adalah raja. Dia tidak hanya menguasai alam manusia, sampai kepada alam jin pun juga dia kuasai. Datang burung hudhud. Apa kata burung hudhud? Saya melihat ada satu kerajaan yang dipimpin oleh seorang perempuan. Siapa namanya? Namanya Ratu Bilqis. Apa nama kerajaannya? Kerajaannya adalah Sabah. Kirim surat kepada dia. Lalu dikirimlah surat, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nabi Sulaiman jemput Ratu Bilqis untuk datang ke istana Nabi Sulaiman. Lalu kemudian burung hudhud berkata, wahai Tuan Raja Sulaiman, ya, itu pasukan tentera dari Bilqis Ratu Sabah. Dia sudah di jalan. Dia sedang nak datang ke kerajaan Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman ingin berikan sesuatu yang luar biasa. Kalau dia bagi emas, Bilqis punya emas. Kalau dia bagikan cenderawati yang cantik, yang elok, Bilqis punya semua. Sulaiman ingin supaya kerusi Bilqis didatangkan dari Sabah ke istana Sulaiman di Palestin. Lalu Nabi Sulaiman bertanya kepada bala tenteranya, ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa di antara kamu yang boleh membawa kerusi Bilqis, tempat singgasana Bilqis, dari Sabah ke Palestin? Wa qala ifritum minal jin. Berkatalah jin ifrit. Apa kata jin ifrit? Ana atika bihi. Saya mampu, saya sanggup membawa singgasana Bilqis dari Sabah ke Palestin. Berapa lama?
qabla an taquma min maqamik, sebelum engkau tegak dari tempat duduk engkau, singgasana Bilqis sudah sampai kemana? Itu singgasana Bilqis di atas. Sebelum engkau tegak wahai Sulaiman, singgasana Bilqis sudah sampai kemana? Kira-kira kalau kita duduk kemudian kita tegak berapa second? 1, 2, 3, 4, 5 second, kerusi singgasana Bilqis sudah sampai dari Sabah ke Palestina. Tapi ternyata ada yang lebih cepat lagi daripada jin Ifrit. Ada yang lebih cepat daripada jin Ifrit. Wa qala alladhi 'indahu 'ilmun minal kitab, berkata seorang lelaki, bukan jin Ifrit, bukan setan, bukan iblis, manusia. Apa kata dia? Ana atika bihi, saya mampu, saya sanggup, saya kuasa untuk memindahkan singgasana Bilqis dari Sabah ke Palestina. Nabi Sulaiman bertanya, berapa lama kamu mampu? Qabla an yartadda ilaika tarfuk, sebelum mata engkau berkedip. Sebelum mata Sulaiman berkedip, singgasana Bilqis sudah sampai. Begitulah cepatnya. Kadang WhatsApp kita pun tak sampai-sampai. Allah sudah bercerita 3000 tahun lampau bahwa ada yang boleh mengirimkan singgasana begitu cepat. Dan jin sudah kalah dengan manusia. 3000 tahun yang lalu jin Ifrit sudah kalah dengan manusia. Jadi kalau ada tahun 2025, sekarang saat ini masih ada orang yang minta kepada jin, wahai jin tolong saya. Kata jin, saya dah kalah. Kita minta kepada Allah, jangan minta kepada hantu, jangan minta kepada setan, jangan minta kepada batu, jangan minta kepada kayu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta fas'alillah, kalau minta kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, kalau minta tolonglah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah kita diajarkan bahwa kita di alam semesta. Nabi Sulaiman alaihi salam, angin ikut kepada Nabi Sulaiman, semut ikut kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman menahan bala tenteranya. Pasukan tentera jangan berjalan dulu, tegak. Kenapa begitu Tuan Raja Sulaiman? Sebab saya mendengar sayup-sayup terdengar suara. Rupanya panglima tentera semut berkata kepada pasukannya, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, wahai semut-semut, masuklah kamu ke lubang-lubang tanah, kerana tentera Sulaiman akan lalu. Apa maknanya? Kita di atas dunia jaga keharmonian dengan semut, jaga keharmonian dengan jin, jaga keharmonian dengan tanaman pokok kayu, jaga keharmonian dengan angin, dengan hewan, dengan binatang. Islam tidak hanya mengajarkan kita jaga harmoni sesama dengan manusia, maka dalam Islam diajarkan idza dzabhtum fa ahsinuz dzabhah, kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Macam mana menyembelih dengan baik? Falyuhidda syafratahu, tajamkan pisaunya. Wal yuhidda syafratahu, tajamkan pisaunya. Wal yurih dzabihatahu, binatangnya mati dengan tenang. Tak boleh guna matikan binatang dengan elektrik. Tak boleh guna air masukkan ke leher kambing sampai mati. Tak boleh guna stunning ditembakkan ke kepalanya, dia mati tanpa disembelih. Tak boleh dibunuh dengan cara apapun, tapi diambil pisau yang tajam. Bismillahi Allahu Akbar, putus 2 urat. 1 urat makan, 1 urat nafas. Anak-anak kita diajarkan fiqh zabahah, menyembelih dengan baik. Tapi ada orang yang tak ada ilmu, ada tenaga, pisau tajam, tapi tak belajar fiqh sembelih. Dia sembelih ayam, nampak darah keluar. Selepas itu dilepaskan, ayam pun tegak balik. Rupanya yang putus urat makan, urat nafas tak putus. Dia tengok ayam tegak balik, dia bacakan pula ayat ruqyah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kata jin, kami mana ada ganggu ayam? Kita yang tak belajar. Jangan sakiti haiwan, jangan lukai makhluk Allah yang lain. Ada seorang hamba Allah, wali Allah, namanya Imam Ibrahim bin Adham. Dia pergi ke pasar, dia beli kurma, dia bawa balik ke rumah.
Sampai di rumah dia buka kurma, tak jadi dia makan kurma, dia masukkan ke dalam bag dia bawa balik ke pasar, ke tempat dia beli kurma, dia letakkan balik. Keluarga dia bertanya, wahai tuan imam, wahai wali Allah, kenapa engkau tadi tidak beli kurma, engkau bawa balik? Li'annal ghurbah, kerana jauh dari keluarga itu menyakitkan. Apa yang engkau masukkan? Tadi bila saya bawa balik ke rumah, rupanya di dalam kurma itu ada semut. Dia sudah terpisah jauh dari keluarganya. Saya tak sampai hati. Keharmonian terhadap semut pun dijaga oleh wali-wali Allah. Tapi hari ini ada orang yang menjauhkan seorang anak dari ayah dan ibu bapanya. Setelah menikah dengan saya, surga kamu sudah pindah di bawah tapak kaki saya. Kata siapa? Kenapa kita jauhkan orang dari ayah ibunya? Seorang ayah takut kalau anak gadisnya menikah, nanti dia akan kehilangan anak. Nanti kalau anak saya ini menikah, anak saya hilang, Ustaz. Tapi rupa-rupanya selepas anak saya menikah, menantu saya lebih sayang pula lagi kepada saya. Dari mana menantu awak? Menantu saya itu dari Kota Belud. Dia orangnya baik, Ustaz Abdul Somad. Masya Allah. Sudah ada yang bercerita macam ni? Belum ada. Tapi insya Allah kalau saya tengok, ini orang baik-baik semua insya Allah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, memisahkan ibu dengan anak. Adakah manusia yang paling merusak hari ini? Satu kota dia hancurkan. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita yang ada di Gaza, Palestina. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Untuk menolong Palestina tidak perlu menjadi muslim, tidak perlu menjadi mukmin, cukup menjadi manusia saja. Maka hari ini siapa yang membela Palestina? Bukan orang Islam. Orang Islam takut, tapi orang tak Islam. Kenapa? Mereka berkata, ahli parlimen daripada Belanda tidak Islam, perempuan tidak guna hijab, dia pakai baju dengan gambar bendera Palestin, kemudian dia dihalau dari parlimen dia, tapi dia bangga, dia sudah perjuangkan kemanusiaan. Begitulah Allah akan menolong walaupun dengan orang birrajulil fajir. Terkadang Allah menolong agama ini dengan orang yang tak baik, dan kita hanya bisa mendoakan, kita hanya boleh dari jauh mendoakan saudara kita. Hari Jumat Ustaz Abdul Somad tidak pernah henti walau sekalipun doa khutbah Jumat. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Berapi-api Ustaz di atas mimbar, jamaahnya pula di bawah berair-air. Itu tidur. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, sedar bahwa kita di alam yang sama. Jangan rosakkan lautnya, jangan rosakkan sungainya, jangan matikan ikannya. Ambil setakat yang kita nak ambil saja. Semalam bila kami makan ikan, Masya Allah, Tabarakallah, sedapnya. Ini ikan boleh ditangkap tiap-tiap hari. Ada 2 bulan tak boleh menangkap ikan, Ustaz Abdul Somad. Bila ada orang yang tangkap ikan ini, nanti dia akan ditangkap polis. 2 bulan tak boleh. Supaya apa? Supaya anak ikan ini besar. Setelah besar barulah boleh dipancing bersama. Begitulah mereka menjaga sungai, menjaga laut. Kalau tidak, habislah semua. Tapi manusia yang merosak, dia ambil bom, dia letupkan. Bukan cuma ikan yang mati, cucunya pun mati. Telur ikan pun tak ada lagi. Habis semua karang-karang yang di laut, sehingga udang-udang, lobster habis semua mati. Apa yang kita tinggalkan untuk cucu cicit kita hingga hari kiamat nanti? Hari ini sudah banyak orang yang tak boleh lagi, hanya menengok gambarnya saja. Burung-burung sudah mati, ayam-ayam sudah mati, semuanya. Kenapa? Karena kita tidak menjaga alam. Memang Allah sediakan alam ini untuk kita makan. Jangan sebab tazkirah malam ini, esok semua tak makan. Dibagi makan ayam, makan. Ini makhluk Allah, kita tak makan. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ayam boleh kita makan, tapi dengan cara yang baik. Ikan boleh kita makan, tapi kita ambil dengan cara yang baik. Adapun kita menghancurkan, kita merosakkan, ittaquz zulma, jangan aniaya. Fa inna zulma zulumatun.
karena kezaliman itu nanti akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Kita boleh hidup bersama dalam perpaduan dan keharmonian. Syarat yang pertama, kita sadar kita asal dari mana. Syarat yang kedua, kita mesti tahu kita duduk di mana, kita jaga keselamatan. Cara yang ketiga adalah kita tahu bahwa kita selepas ini akan meninggalkan alam semesta. Kun fid dunya ka'annaka gharib. Yang ketiga, jadilah engkau di dunia ini macam orang yang merantau. Abdul Somad, engkau di kota Belut ini merantau. Engkau tak lama, selepas tazkirah ini engkau akan kembali lagi ke kota Kinabalu. Dari kota Kinabalu, esok pagi engkau lagi akan pergi ke Lahad Datu. Dari Lahad Datu nanti engkau akan kembali lagi ke Kuala Lumpur. Dan pada akhirnya engkau akan kembali ke Riau, Sumatera, Indonesia. Apa maknanya? Ini bukan tempat kita. Sedar bahwa ini dunia sementara. Sampai akhirnya nanti kita akan balik menghadap Allah. Kita dijemput kembali, malaikat datang memanggil kita. Apa kata Allah Ta'ala? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau kepada Tuhan radiyatan, dalam keadaan ridha, mardiyah, dan engkau diridhai Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku. Semua orang yang datang menengok jenazah kita, dia buka tutup muka kita, dia tengok senyum. Kata Ustaz Abdul Somad, mati itu sakit. Kenapa dia senyum? Kata Ustaz Abdul Somad, kematian itu macam kambing yang dikuliti hidup-hidup, macam duri yang ditarik dari kulit yang basah, macam tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali. Tapi kenapa manakala dibuka penutup wajahnya, jenazah tersenyum? Katanya mati itu sakit. Ada seorang perempuan baru melahirkan anak. Mohon maaf, jangan tersinggung, jangan sakit hati, puan, perempuan. Melahirkan anak itu sakit atau tak sakit? Sakit. Yang menjawab lelaki pula. Saya tanya karena saya tak tahu. Melahirkan anak itu sakit, menyakitkan. Tapi bila anak dah lahir, datanglah bidan membawa anak yang baru lahir. Lalu kemudian dia tunjukkan kepada ibu yang baru melahirkan. Ibu, bunda, anak engkau baru lahir. Mandi, comelnya Masya Allah macam saya. Cantik, handsome, comel. Selepas itu dia tersenyum. Melahirkan sakit, meregang nyawa. Tapi kenapa dia tersenyum? Ternyata sakitnya hilang selepas menengok anak buah hati belayan jiwa. Begitulah agak-agaknya sakratul maut itu. Sakratul maut itu memang menyakitkan. Tapi kenapa orang yang mati itu tersenyum? Karena dia sebelum nyawanya keluar, malaikat sudah mengepakkan sayapnya dan malaikat menunjukkan tempatnya. Inilah tempat engkau nanti di surga Jannatul Firdaus. Mudah-mudahan kita sudah menampak tempat kita sebelum kita mati nanti insya Allah. Ustaz Abdul Somad, ini gambar. Gambar apa? Inilah tempat Ustaz bagi tazkirah di kota Belut nanti. Saya tengok, Masya Allah, terangnya, cantiknya. Sampai di sini, saya tengok tempat saya gelap. Kenapa tak sama macam di gambar tadi? Ini yang di bawah, ini yang di atas. Nanti Ustaz akan naik ke atas selepas malaikat-malaikat turun ke bawah. Barulah Ustaz bersama dengan datuk-datuk, datin-datin naik ke atas. Menengok tempat kita di atas bagi tazkirah hanya 1 jam saja hati kita senang. Bagaimana dengan menengok kita tempat di surga, khalidina fiha abada, kekal selamanya. Berkawan dari kecil, sepermainan, satu sekolah, satu office, sama mandi sungai, sama mandi hujan, sama-sama di kota Belut. Tiba-tiba nampak malaikat beritahu, engkau akan masuk surga dengan kawan sahabat engkau. Senangnya hati.
Dan ada seorang lelaki bertanya pula dia pada ustaz, "Ustaz, ya, nanti kalau masuk surga jumpa lagi dengan istri kita?" Kata saya, "Iya." Lama dia terdiam. "Kenapa awak diam? Di dunia pun saya dah tak tahan." Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Semua sifat yang engkau tak suka nanti akan dihilangkan dari dirinya. Apa yang kau tak suka dari dirinya? Dia banyak bercakap, nanti dia akan diam. Apa yang kau tak suka? Dia banyak minta, nanti dia hanya akan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, dulu suami saya ini cakapnya banyak kasar, mengamuk, memukul, menyipak, meninju, sekarang sudah tenang. Kenapa dia tenang? Stroke. Jangan sakit hati, jangan tersinggung. Mudah-mudahan yang sakit-sakit disihatkan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Seorang suami, dia akan kehilangan istrinya bukan kerana fisiknya sudah tak ada, tapi karena sifat-sifat itu hilang. Ada seorang yang datang ke saya, "Tolong Ustadz bacakan doa." "Doa apa Tuan Haji?" "Supaya istri saya balik seperti dulu lagi." "Kenapa Tuan Haji nak macam dulu?" "Sebab saya rindu nak mendengar radio yang dah mati tak berbunyi lagi." Jadi nikmat yang paling besar adalah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Man lam yashkurin nas, siapa yang tak bersyukur kepada Allah, siapa yang tak berterima kasih kepada manusia, lam yashkurillah, dia tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedar bahawa dunia ni tak lama, kita akan balik kepada Allah. Makanya bila ada orang meninggal dunia, apa yang keluar dari mulut kita? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua akan balik kepada Allah. Ni kami akan balik ke kota Kinabalu. Di tepi jalan nampak kubur. Apa kami katakan ketika lalu di kubur? Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana walakumul afiyah. Oh, doanya panjang Ustaz. Panjang? Ada tak yang pendek? Ada. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Yang lebih pendek lagi? Tak ada lagi. Wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Kamu awal, kami akan ikut dengan kamu semua. Hari ini kita suara lantang, boleh tegak berdiri, tapi sampai masanya kita akan lemah, jatuh dan mati. Berapa banyak orang-orang, orang kaya, orang yang ada kuasa, orang yang sihat, orang yang viral, orang yang popular, orang yang masyhur. Setiap masa ada zaman, setiap zaman ada orangnya, setiap orang ada masanya. Masa berganti, musim berubah. Dulu Fir'aun hilang, mati. Datang lagi orang baik bernama Musa alaihissalam, meninggal. Diganti Allah dengan orang yang baik bernama Isa alaihissalam. Zamannya dah habis. Datang lagi zaman Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni macam bunga. Tahulah macam mana tabiat bunga. Kuntum, mekar, harum, wangi. Semua suka. Kuning, layu, mati. Ada bunga yang tak layu. Inilah bunga plastik. Tapi kita bukan plastik. Kita manusia. Ada masanya belia, hitam, putih. Dia ni sudah meninggalkan dunia hitam, Ustaz. Apa maksudnya? Rambut dah putih semua. Wasta'ala ra'su syaiba, sudah menyala kerana uban. Sampai masanya selalu kita baca, semua hafaz ayat ini. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Surah apa? Yasin. Wa man nu'ammirhu, siapa yang kami panjangkan umurnya, nunakkishu fil khalqi, kami balikkan kejadiannya macam dulu. Dulu waktu kecil tegak lama tak tahan, setelah tua tegak lama pun tak tahan. Saya pun dah tegak ni, ini tak tahan ni, kejap lagi duduk ni. Tadi saya mula tazkirah pukul 9, sekarang dah pukul 10 kurang 10. Maknanya di mana-mana Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah 60 menit.
sesuai dengan botol 600 ml. Tapi kalau kecil macam ni 30 minit sebenarnya. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, apa yang membuat kita boleh harmoni? Bahwa kita tidak tahu siapa yang paling mulia di antara kita. Innallaha la yanzuru ila ajsabikum. Allah tidak tengok badan kamu, fisik kamu yang besar, yang tinggi, yang hitam, yang putih. Wala ila suwarikum. Allah tak tengok muka kamu yang mancung, yang pesek. Walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah hati kamu. Wa a'malikum, dan amal kamu. Abdul Somad kata orang mulia kerana dia pakai topi, pakai kopiah. Kata orang Abdul Somad mulia karena gambar dia, nama dia dibuat panjang-panjang. Abdul Somad kata orang mulia, kata manusia. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum indallah, yang paling mulia di sisi Allah, atqakum, orang yang paling takut kepada Allah. Yang paling mulia di sisi Allah, khairukum, orang yang paling baik. Ini ramai kita malam ni, lebih 1000, lebih 2000. Siapa yang paling mulia di antara kita? Khairukum, orang yang paling baik di antara kamu, man ta'allamal Quran, orang yang belajar Quran, wa 'allamahu, dan mengajarkan Al-Quran. Kita boleh hidup harmoni, kita boleh hidup berpaduan kalau kita tidak merasa diri kita lebih mulia. Saya bila jumpa ada datuk-datuk, datuk lebih mulia daripada saya. Kalau saya jumpa nampak budak kecil, Ustaz Samad, Ustaz Samad, engkau lebih mulia daripada saya sebab engkau masih kecil, dosa engkau belum banyak lagi. Saya jumpa dengan orang tua, berapa umur Tuan Haji? Umur saya 71 Ustaz. Oh, jangan cakap 71, 17. Umur 71, sudah banyak maskan asam garam kehidupan, sudah banyak pengalaman, sudah banyak anak cucu, sudah banyak amal ibadah. Kami belum tentu sampai macam itu, menengok orang lebih baik daripada kita. Kalau kita buat baik, lupakan kebaikan, ingat kejahatan. Kalau kita buat jahat, ingat kejahatan. Jangan pernah ingat kebaikan kita. Sehebat apapun kita, kita hanyalah di hadapan Allah macam debu-debu yang berterbangan, macam bulu kambing yang dihembus angin. Kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Kalau begitu kita memandang manusia, maka insya Allah kita boleh hidup harmoni. Tapi kalau kita menganggap, kita merasa saya lebih tua, saya lebih mulia. Apa kamu tak tahu saya ni siapa? Saya ni belajar di Mesir 4 tahun, saya di Kahirah 4 tahun, saya di Maghribi 2 tahun, saya di Sudan PhD. Untung jamaah tu tak pandai menjawab. Kalau dia pandai menjawab, Ustaz tadi cakap apa? Saya ini di Arab lama, di Kahirah 4 tahun, di Maghribi 2 tahun, di Sudan PhD. Oh, kalau cuma lama di Arab, unta lebih lama lagi Ustaz. Kita ni bukan lama di Arab. Saya ni lahir di Mekah. Abu Lahab pun lahir di Mekah juga. Abu Jahal pun di Mekah juga. Saya nak mati, ditanam di kubur. Mereka pun. Kita ditengok Allah kerana hati kita, niat amal soleh. Innal insana lafi khusr. Semua manusia ini rugi. Illalladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Wa amilus shalihat, dan orang yang beramal soleh. Dengan dua itulah kita membanggakan diri di hadapan Allah. Aku masih ada iman, maka setiap hari 5 kali kita ulang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tambah lagi yang sunat, tahajud, tambah lagi waktu pagi, duha, tambah lagi qabliyah, ba'diyah, tahiyatul masjid, ditambah lagi dengan solat sunat wudhu, ditambah lagi dengan solat witir malam sebelum tidur, selepas tidur. Untuk apa? Supaya iman bersemayam dalam hati. Makanya doa kita, Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dengan iman dan matikan kami dengan iman. Waqtim bis salihati amalana. Mudah-mudahan kalimah yang terakhir keluar dari mulut kita waktu kita mati adalah kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Last sekali yang kelima, bagaimana kita boleh hidup perpaduan dan keharmonian. Kita boleh hidup perpaduan dan keharmonian kalau kita tidak zalim aniaya. Ada orang lepas kenduri makan daging,
Lepas makan daging, tersangkut daging di tepi gigi. Nak ditarik, malu pula ditengok orang. Nak dicabut dengan lidah, tak tercabut-cabut. Masa di jalan, dia ambil ranting kayu, lepas itu dia cungkil, barulah lepas. Rupanya hisab dia di akhirat lama. Kenapa lama hisab? Hisab perhitungan. Kenapa hitungan di akhirat lama? Kerana sudah mengambil ujung ranting kayu yang tumbuh di hadapan rumah manusia. Ini cerita ni Ustaz dapat dari mana? Dari kitab judulnya Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Ada orang yang lama hisabnya di akhirat. Kenapa? Sempadan tanah. Rupa-rupanya sempadan tanah yang sudah ditetapkan ulil amri pemimpin. Malam-malam dia tengok patuk manusia tak ada tidur, dia alihkan patuk sejengkal. Di akhirat dia akan dililitkan quyida, dililitkan di lehernya sab'i aradin, 7 lapis tanah, 7 jengkal, 7 lapis, 1 jengkal dari atas, 7 lapis ke bawah akan dililitkan ke lehernya. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, saya tak pernah mengalihkan patuk sempadan tanah sejengkal. Betul ke awak tak buat? Tidak Ustaz, 3 meter ada. Ittaquz zulma, jangan zalim. Kalau kita ada dosa kepada Allah, kita hanya salat sunat taubat, usolli sunnat taubat rakaataini lillahi ta'ala. Ma min muslimin yudhnibu dzamban, ada orang silap, ada salah, ada dosa, tsumma yatatahhar, dia mandi, tsumma yusalli rakaataini, sembahyang sunat taubat 2 rakaat, tsumma yastaghfirullah, dia minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, Allah mengampunkan dosanya. Tapi zalim, aniaya kepada jiran, kita rosakkan hubungan kepada manusia. Ada seorang gubernur di Kahirah, di Mesir, namanya Amr bin As. Tiba-tiba dia nak buat jalan. Dia nak buat jalan, rupanya ada jalan orang tak Islam. Tanah dia kena, dan dia report kepada Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, Umar bin Khattab ada di Al-Madinah Al-Munawwarah, ini tanah saya kena dan saya minta keadilan. Umar bin Khattab tidak balas dengan surat. Umar bin Khattab minta tulang unta. Bagi saya tulang unta. Dibawakan tulang unta. Umar bin Khattab cabut pedangnya, dia buat garis lurus di tulang unta, lurus, bagi kepada gubernur Amr bin As. Amr bin As pun dibagikan tulang unta. Wahai Amr bin As, ya, ini ada kiriman dari kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Dari siapa? Dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Mana dia? Ini. Apa dia bagi surat? Tak ada, tulang aja. Apa isi tulang? Ada garis yang lurus. Apa maknanya? Maknanya, wahai engkau Amr bin As, engkau bersikap lurus, sebab engkau nanti akan mati menjadi tulang, dan kau tidak adil. I'dilu, bersikap adillah walaupun kepada orang yang tak Islam. Begitu Nabi SAW mengajarkan kita. Nabi SAW ketika meninggal dunia, baju besinya hilang. Mana baju besi Nabi? Kenapa baju besi waktu perang guna baju besi supaya tombak panah tak kena ke jantung? Baju besi Nabi hilang. Cari-cari, rupanya baju besi Nabi dipegang seorang Yahudi tak Islam. Lalu kemudian Yahudi ini ditanya, engkau Yahudi, kenapa baju besi Nabi ada di tangan engkau? Bagaimana kau boleh dapat? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berhutang 30 sa'an, 30 sa'. 1 sa' 3 kilo, 30 sa' 30 sa' sama dengan 90 kilogram gandum. Lalu sahabat membayarkan hutang walaupun kepada orang yang tak Islam. Karena Nabi mengajarkan, satajiduna rijalan fis sawami', nanti kamu akan berhadapan dengan orang-orang yang tak Islam. La ta'ridu lahum, jangan ganggu orang tak Islam. La taqtulu sabiyan murdi'a, jangan bunuh anak kecil yang sedang menyusu dengan ibunya. Wala syaikhan faniya, jangan bunuh orang tua yang tak berdaya. La ta'qiranna nakhlan, jangan cabut pokok kurma. La tahdimu buyutan, jangan hancurkan rumah. La taqta'unna syajaratan, jangan potong pokok kayu. Begitulah Islam mengajarkan, tak boleh zalim, tak boleh aniaya.
Ada orang-orang yang ketika di dunia amalnya banyak, haji umroh ke Makkah setahun 2 kali, puasa sunat Isnin Kamis, puasa Nabi Daud, puasa Ashura, tapi ternyata dia zalim kepada jiran. Ya'ti yaumal qiyamah, dia datang pada hari kiamat, bisolatin, sembayangnya banyak, wa zakatin, zakat, infak, wakaf, sedekahnya banyak, wa hajjin, haji dan umrahnya banyak. Qad syatama haza, mulutnya, lidahnya kasar, caci maki, sumpah serapah, hamun, memukul, daraba hadza wa qadhafa hadza, menuduh si fulan. Diambil amal puasanya diberikan pada orang yang dia aniaya, diambil puasa sunatnya dibagi pada orang yang dia zalimi, diambil haji dan umrahnya dibagi pada orang yang pernah dia cakap kasar, diambil ibadahnya dibagi, faniyat hasanatuhu, habis puasanya, habis sembayangnya, habis zikirnya, habis khatam Qur'annya, habis hajinya, walam yuqda alaih. Sementara orang yang dia zalimi, yang dia aniaya masih banyak lagi, masih panjang beratur. Nak ambil amal dia, ukhidat khatayakum, diambil dosa mereka, summa turihat ilai, dicampakkan pada dia, summa turihat finnar, dia dimasukkan ke dalam neraka. Inilah orang yang masuk neraka bukan kerana zina, masuk neraka bukan kerana mencuri, masuk neraka bukan kerana narkotik, masuk neraka bukan kerana riba, masuk neraka kerana aniaya. Tazkirah panjang-panjang termasuk aniaya. Sebab orang nak balik, baju dia dah basah. Maka saya selalu sampaikan, selama saya bagi tazkirah 1 jam ini, ada kata-kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, sudikah puan dan tuan muslimin muslimat memaafkan silap salah saya? Lebih baik minta maaf di kota belut daripada mencari di padang mahsyar. Dicari padang mahsyar belum tentu jumpa, dicari-cari di padang mahsyar, tanya malaikat, malaikat ada nampak orang kota belut? Kata malaikat, orang kota belut semua dah masuk surga. Dari bunyi aminnya macam ragu. Amin ya rabbal alamin. Orang kota belut pula masuk surga. Dia tanya malaikat, mana Ustaz Abdul Somad? Kata malaikat, Ustaz Abdul Somad dah lama menunggu. Di mana dia? Di VVIP. Aminkanlah. Sebenarnya itu cara saya supaya dapat surga Jannatul Firdaus. Mungkin saya masuk surga bukan kerana amal saya, tapi Ustaz Somad kan banyak amal, Ustaz Somad banyak tazkirah, Ustaz Somad banyak ceramah. Memang saya banyak tazkirah, banyak ceramah, tapi mungkin saya riak, mungkin saya ingin dipuji orang. Saya khawatir pahala ceramah saya ini dah habis diambil oleh subscriber, viewer dan follower. Tapi saya dalam hati kecil saya masih yakin saya insya Allah masuk surga, karena ada orang-orang yang tulus ikhlas, yang mungkin tak jumpa dengan saya, tak bersalaman dengan saya, tak pernah bertatap muka dengan saya, tapi dia jaga tengah malam berdoa, ya Allah, Ustaz Somad itu sudahlah di dunia dia kurus, paling tidak di akhirat masukkanlah dia ke surga. Aku tak sampai hati menengok dia masuk neraka. Arangnya pun kecil sikit kalau dia masuk neraka. Doa, tu amin kata. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kalau kita jaga yang 5 ini, kita boleh jaga perpaduan dan keharmonian ini insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira yang 5 ini boleh kita amalkan? Insyaallah. Di akhir majlis mari kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kota Belut, mudah-mudahan Sarawak, mudah-mudahan Malaysia, mudah-mudahan negeri-negeri kaum muslimin dunia semuanya dijauhkan Allah dari malapetaka, bencana dan musibah.